Bekkúne buijjí de hísabe, íballe hon maton ná ne bola, honó usit asé né hon? Íba mana goijjé de íballe matibar usit asé né? Toi, ére sairgá fañssúa manúic, hotá no buzó de óilo, dilor bútore perecan beci guzoré de óilo, híinolla bóliyoré, uçíyoré, ki goijjé? Hotá hoór hoiyé. Uggúa maiyafuaye hoiyé, tuáñra fúinno. Añár bafe mori giyói, maye mari felaiyé, bái beradare mari felaiyé, añáre yó ziyól dil, añáre zulum goijjé. Eén zehón hoiyé, íbare hoiyé de ki? Tar maa bafe hoóde. Hoóde, "Añár bafe mori giyói." Mori giyói, mori giyói. Há? Yá, ite hotá no hoité hoiyé, tor teli ar hotá hoór, ite ar ki zuab dibo, hoóde 500 hotá hoiyé. Añí yó ki goijjí hoilé, zehón dui sair zone hotá endilla hoór, tuáñra din dekíba de añí hoi fari. Añí hoilé, yá, añí ibálla zodi ehón no matile, itara de asé, añára de asé ki? Amerika zaiyóre ehón hotá hotá hoi no fare, hoilé añáre baiththá gorí dibo. Ei, zabe de asé, añár beizzoti óilo ni, hobar ton de asé, maincór biccác moro. Eén hoiré añí ehón hoi. Óde añí háiyi, Mokku Rasul bad, añí uggúa háiyi. Zeén maijjí 20, éilla gorí diyé, 30 gorí añáre yó. Fúinno to, añí ki hoiyí de, tuñí de uçí zoór goi. Añára de górot zaibálla beci kucíc gorír. Añára dui zoldi añárar górot añára zaigói faribálla. Ekka tuáñr pelan nan foinda di añára ki gorí zor ekka fou zao na. Ehón de ki dibo? Ói zao na. Ehón de ki? Íba yá ar zor to zor de. Ói tara hoiyá. Maiyafua ibáre ki hoiyé? To ma baf gore yá. Añára hoódde ítara hoiyé. Íte mana goijjé no hoibálla. Tó añára hoiyí de yián añárar beizzoti aró. Tó añí kiyólla hoiyí, añí ki hotá no buzí de né? Hotá hotá hoódde añárar uggúa boin, uggúa boin boi táki ibár nam ate de no dehó né. Íba yar age Ibru ne Birail zaiyóre de asé, yar age de asé gura sine de, eriya táke de maiyafua. Ere de asé, ek somoi de asé, añárar Ruáingar kuta, 1 tarik, 10 tarik uggúa maiyafua. E kin dine, íba hotá buzí ere na mate de na dehó né. Tó añí kiyá matti, tuáñra añáre mori sura diba buli. Ar tó eçé aforibo, tuáñra tin dekíba. Hé? Zehón no hoóde, Ruáingar refugee camp ot zai, ehón mati de no fare de hoi, er ki hoi de no, tuáñra no fúno. Camera raikké de re, ite hoi de hono camera man no uçé. Zedin hoór in ehón uçé de, ite añí moto hoi de hono uçé no mare. Te zara tuáñra baicca hoi diba buli dóre, Mokku Rasul bad hái óilo, ehón hoi diyo. Tá cúkuriya, ya, dur dur buzí faijjó buli acá gorí. Ebola, tana tani, gala gali, dase ebola, hoiya ki zan de, hozur ki zan de, tar ki te, uzan zan de, suzan zan, baf ói. Yar fore alhamdulillah, Allah taala mouka diye, ziyán niki dase, State Department ottu dase, ki religious freedom seminar goijje, yar maze, ar time aicce de, time or maze, añí dase, ki goijje, ekkán speech di uggúa. Speech uá kula hale dase, añí uggúa assistant logí lani baiye. Lekin bori ainne, masha Allah, assistant beci hazot goille. Yar age añí zini bad gilani kessú ani no faijjilam. Kiyá hotá hoilim goror hone ziyán ekkán fera ekkole gorí tuli dili faile ar hone dahái no fari. Kiyá añí gorí no tori. Ekka maze uggúa, Bangladecor, triple R C r meherbani, añí dase namar lekí donor zoriya, uggúa assistant loi zai faijji, ei bái dase beca beci ham gorí ainne, kula hale, billa, añárar koumolla, ki gorí aiccé de yián, atto atto forman, funde funde, ate ate agiya Allah diye. Ofisor maze ehono TTC re bar da da, ar onora zetun ta sai fariba, ofisor maze sole. Ere corona virus bodosto nai de, ere lairi no ani. Ar bar kule ere aile ehón de ki ói zaibo, yián kera, mojlis khana ói zaibo, tamasa ói zaibo, muckil ói zaibo etolla. Te añí ki hoiyi hoile maze añí zehón aiccí, añí cúndor beci. Cúndor gorí ki hoiyi hoile boila, ebbere zendilla moulovi ókkole waz fora de waz, añárattú jalsa gorí bade. Bismillahir Rahmanir Rahim. Etto gorí hoiyi. Jum, jum gorí. Yar bade ki hoiyi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bade, good afternoon for everybody. Yar bade cúru goijjí, my name is Muhibbullah hoi, añár nam Muhibbullah. I am from Myanmar. Añí dase Bormar, we face genocide. Añára bekkúne genocide háiyi. I am a genocide survivor. Er bútottu añí uggúa nize baze genocide háiyi, uggúa genocide or uggúa ki? Mozolum hoiyóre añí dase message goijjí. Yar bade ki hoiyé? Bormar government adde Buddhist extremist ókkole añáráre bola zuri far gorai diyé Bormattú Bangladecór mazé. En hoiyé. Yar bade hoiyé de, ehón añára Bangladecór Kutufalong hoó de ekkán Rohingya refugee camp or mazé añára táki. Añára táki de hon hotá gán táki hoilé, forcibly displaced person hoó de status ibá loi añára e zagar uore táki de, yián no zane de. Añí uggwá ARSPS or chairman, zibá niki Rohingya Society, Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights buli hoó, ibár Bangladecór mazé zibá niki añárar society asé ibár, en hoiyé. Kiyólla hoilé, ere, yar niki ekkán, etolla. Noóile hono nizor dase, borai guri dase, boyan guri olla goijjé de no. Zendilla ere lekí diye, endilla boyan ar sói diye, ekkarat diye. Yar bade hoiyé de, "Thanks a lot to US State Department for inviting us to come to Washington DC and to speak here." Añár torfóttu US or State Department or bekkúnore beci cúkuriya. Añáre dase dawot diye, ar ere dase zorurot dekí fura gorí diye, ere aníyore, ere hotá hoibolla zati cúkuriya, hoi cúkuriya goijjí. Yar fore zai Bangladecóre cúkuriya goijjí. Ki goijjí buli hoilé, "Thanks a lot to the Bangladesh government and community receiving us, sheltering us, hardly trying to resolve our problem and let us to come here on time." Bangladecóre hoiyé de, Bangladecóre añár torfóttu beci cúkuriya, añáráre border kúli di zaga diye, añáráre zaga cesta gorí shelter diye, añáráre mamala nal gorí dibolla dine din beci kucíc gorer. E zagat ai hotá hoibolla thaim motin zoldittú zoldi hamore asan gorí diye. Yiánolla buli beci cúkuriya hoi, Bangladecóre yó cúkuriya adai goijjí. Ín tin gorí bade maincóre hoóidde, aijja ekkán tuáñráre beci ekkán taajub hotá hoiyúm, bekkúne fúnile beédor óibo hoiyóre ekkán taráre dase elan gorí di. Tamam hoóidde. I want to imagine something in this afternoon. Añí tuáñráre aijja duijja kessú ekkán dase taajub hotá hoiyúm, en hoiyóre dase hotá cúru goijjí. Te ki hoiyé hoilé, ze manúiccúattu gór nái, ze manúiccúattu ekkán honó identity card nái, ze manúiccúattu honó decóitta nái, decót dec nái, citizen buli nohó, ze manúiccúare honíkkaye ki gosí nolo, honíkkaye zete bor gore, zete dase hínsa gore. Tuñí zodi endilla tobkat óiye de óile, tuáñttu aijja keén lagibo ekká añáre hoó sai. Hé, mui tará susal di. Essa ki aiyé? Ki aiyé bade hoilé? Aijja añára Rohingya ókkol etalor mazé eri fori roiyé de bái. Buzó na? Yar fore zaiyóre ki hoiyé hoilé, "We don't want to live in Bangladesh long time as a refugee." Añára Bangladecór mazé refugee boni deri gorí táibolla añára no sai. "We want to go home as quickly as possible." Añárar górot añárattú zeddúr zoldittú zoldi fari eddúr zaibolla mone hoó. Yar bade ki hoiyé? "We will to go back home." Añára hámahámaha zaibolla sai. Em hoiyé. Yar bade ki hoiyé bola? Zehón añára ore dasa signboard-or mazé zaga diyé de zehón, añára society hoi ekku lekí diyé, yar bade kini gorí hoi de abar de hisabe ki hoiyé hoilé, "We organize Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, ARSPH, was established at the beginning of September 2017." 2017 September masor cúrut gorí añára ze uggwá Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or eciccuare añára dase ki goijjí? Establish goijjí añára Bangladecor refugee camp or bútore. Hon hotálla hoiyóre añára Rohingya ókkolor hókore cántir sáñte loiyóre nizor right full bekkín loi nizor lehá dibolla. En hoiyóre lere buwai di. Yar bade hoiyé ki hoiyé? For 50 years, aijja 50 bosór foijjonto ói zargói. We face systematically genocide. Añárar dase latta torika banaiyóre genocide gorí de aijja ho bosór? 50 bosór loti ór. Hone? By Myanmar government, Bormaye. They took our citizenship. Ítara añárar dase decót táka hári loiyé de. Hoiyé de. They destroyed more than 1000 mosjid. Ítara añárar házaror uore mosjid ki gorí félaiye? Nuksan gorí félaiye, uçá di félaiye. And 1500 religious madrasa. Moktob madrasa 1500 uore aró ki gorí félaiye? Nuksan gorí félaiye. Yar fore hoiye ki, they killed, ítara añárar manúic 10,550 zon mari félaiye. Rape, gang rape, 1834 zon maiyafuain adde, gura maiyafuain adde maiyafuaindóre zulum goijjé. Baade 88 uwá ehóno morar gara Arkanor mazé asé. Baade hoiyé de asé, añárar maincóre Monzakka bomma loi dóri nigiyói 2557 zon foijjonto. Añárar 75,000 foijjonto gór fura di félaiye. Esób hotá bekkín 2016 adde 2017-or bútore goijjé de hoiyé de. Hé, hoiyé. They took our land. Ítara añárar zobin sín gorí loi félaiye. Looted our property. Añárar mal ókkol hári loi félaiye. No trouble. Añáráre loitte soitte no de. No higher education. Hono high class or fonná añáráre foitto tara no de. No health care. Hono ekkán añáráre tara dabai goitte foijjonto zaito no de. No religious freedom. Añáráre hono ekkán dase dórmo i goitto no de. No job. Hono ham añáralla no accíl. Ekdom nothing in life. Añárar zindigi ítara bekar banai raikké añáráre ítara. Em hoiyé. Yar fore ar uggwá ziyán mazé hoiyé de, 2 lak foijjonto manúic concentration camp IDP mazé ehóno foijjonto rakí diyé. Edún manúic aró bar kúle raikké, ziínoré niki loitte soitte no der, zetará niki hóuf adde hótarar mazé zindigi gorér. E hoitá Allah hoiyé. Ére bútore ehón cót foijjonto mosjid ziín asé, íinoré tala mari bondó gorí raikké. Íin hoiyé. Baade hoiyé de, ítarar hono lora sora, hono ekkán dase ki nái. Hono ekkán zindigir guarantee asé, tarar dase azad nái. Taráre zodi full citizenship, full right, nationality de de óile, yían ekkán sample bonibo, yían ekkán añáralla acá bonibo, rasta bonibo, modotgar bonibo, añára Rohingya refugee camp ot asé de un zaibar. Agottú ítara gorí de yían elóm hoiya baba hoi dibo. Buijjó de né bazi ókkol? We are the indigenous citizenship of Myanmar. Añára óilde Bormar mula buta thairanda bái. No? We have some document, same document as other ethnic had before. Añárattú asé aththo battha zendilla oinno koumottú yó accíl age. Em hoiyé. Hotá mane mane hoiyé de cúndor gorí. We are Rohingya. Añára nize baze Rohingya. We work with Bogyoke Aung San to get independent. Bogyoke Aung San or fúañti loillere faibolla fúañti añára ham goijjí. We work for the government service with low salary. Añára government or ham goijjílam, beca beci hom tolob loi, der tiya, mac tiya, mac tiya mili tolob loi, honikka no gorót añára ham gorí ki goijjí, to beginning of independence to develop the country. Nizor Borma decóre torki gorí aníbolla bóli óre, olfo tiya loi sori gorí dec torki goijjí de añára eri. Em hoiyé. Yar bade, we voted in every election of Myanmar except 2015. Añára foittó bút zedúkkun bút Bormat goijjé, bekkínor mazé bare bare bút di, bana 2015 uggwá bút bade. Ére bútor mazé we Rohingya have parliament members until still 2014. Añára Rohingya ókkolottu parliament member accíl 2014 foijjonto. Honnúa hoite saile uggwá duwá hoile, mesalolla, Rashid Ahmad, Abdul Gaffar, Sultan Mahmud, Zuhra Begum, Zokir Ahmad, Daktar Bashir Ahmad, Abdul Razzak, U Shwe Maung. Iín añárar MP ókkol accíl de yá. Ére, U Shwe Maung sitting in front of you is our Rohingya parliament member till 2014. Zibá niki onor muntu boi roiyé, to baf búinore hoóidde, onor muntu boi roiyé, zibá niki Abdur Razzak Sulemon buli hoór, ibá añára Rohingyar parliament member, 2014 foijjonto parliament accíl de ibá, ibá eriya, ui Sulemon sáb onek kini goittí ode hoití agore. Bekkúne só, ibá añára Rohingyar parliament member, ibá adi Abdur Razzak, ibá adi añára parliament member de asé, 2014 foijjonto accíl de ibá hoóire, ar mottá ibáre kiyá goré, ebbar broadcast gorí di. Hé, yar fore zaiyóre ki goijjé hoilé, "We are ancient ethnic of Myanmar." Añára Bormar agor zobanar ki uggwá zat. Arakan is our handmade land. Emon hoiyé. Arkan hoóde yián añárar átor banaiya zaga. That is why, kiyólla hoóidde hoilé, village, mountain, road, town, river, zedikin doijja, rasta, hal, mura, farar nam ókkol añárar diya asé, tuáñra só, tobbá, mebugor mazé namín faiba. Añárar átor banaiya zaga de, foila cúrur mebugor mazé añárar nam loiyóre uiththé de. Such as, hoilla hoilla nam uiththé fúno. Boli Bazar, Aikka, Hanifat Tonki, Nabdoriyar, endilla leká ókkolore tuáñra só asé. Emon hoiyé. Yar fore ki hoiyé hoilé, ín bekkín Rohingyar abas loi hoóde Rohingya hotár nam ókkol. Emon hoiyé. We are not stateless. Añára decsára no. Myanmar is our country. Borma hoóde yián añárar dec. Ne? All are proof. Ín bekkín de asé ki? Proof. Ín bekkín de asé añárar attó attó. We are not stateless. Añára bidecítta no de yián no. Añára decsára no de yián no. Ín attó attó ya. Emon hoiyóre sáf gorí hoi dito. We want to go back. Añárattú, añárar górottu zaite mone hoór, nizor raile zoldittú zoldi, as quickly as possible. Yar befar hoiyé. Yar bade ki hoiyé? The international community, ó duniyait manúic ókkol, NGO, NGO ókkol, INGO, bidecor NGO ókkol, government, duniyar hókumot goródde manúic ókkol, working for the Rohingya, tuáñra Rohingyalla beca beci ham gorór, trying a lot to solve Rohingya problem, Rohingyar mamala báibolla beca beci duk gorí kucíc gorór, but nobody consult with the Rohingya. Kintu Rohingyalla honikka to mocuwara no gorór. Bade, nobody discuss on Rohingya opinion. Rohingyar moksud hondilla de, moksudor uore honikka de solla aijjó no gorór. UN ASEAN made MOU for the Rohingya repatriation with the Myanmar government. Ó UN, ó ASEAN, tuáñra añára Rohingya repatriation óibolla buliyóre MOU goijjó Bormar loiyóre, there is no mention. Ere de honokkán hotá no rakós, any right, honokkán añárar hókor babote, about the Rohingya, Rohingyalla buli. No consult with the Rohingya, Rohingya to fusár no lós, all are stand with Myanmar government side. Tuáñra bekkúlun Bormar ikká tiyai, Bormalla lekí ainnos de. Bormalla lekí ainnos de. What is it? Emon hoiyé. What is it? Ki hoiyós de ín? Emon hoiyé. Duniyare kó daki ki hoiyé de? What is it? Emon hoiyé. Tuáñra ki hoiyós de ín? We Rohingya not agree on those MOU. Añára Rohingya ókkol ekzonó razi nái tuáñrar MOU ín loi zaibolla. Ekkuwar elan gorí. Baade ki hoiyé só? This is what we want. Añárattú lagedde ki hoi faros né? Emon hoiyé. You must include us in your discussion. Añáralla hotá hoilé, toi hotá hoibar añárare fúañti raká foribó. We can speak for ourselves. Añárar hotá añára hoi zani de duroi. We are for peace. Añára cántire tolob gorir. We are for human rights. Añára de cántir hókore sai. We would like to go home back. Añára añárar górot añára zaito sai as quickly as possible. Zeddúr zoldi gorí fari eddúr añára górot zaibolla sai. Yar baade ki hoiyé só? We all have a family list. Añára bekkúnottú inchonzú sára asé. Asé né re bái? Bekkúnottú asé né? Tará bóle hoói no fare. Te ki hoói só bola? Hé. Identity card. Añárattú Bormaye diyé de card ókkol dhoilla dhoilla nái niki? Tará bóle no deké. We are Rohingya. Añára bekkún Rohingya no niki? Tará bóle no fúne. We are national full citizenship of Myanmar. Añára Myanmar, Thailand, Thailand no niki? We would like to sit in round table. Tará, tará hoiyé, añára tuáñra Bormare dahai goi, añára muámaikká boiyóre hoiyúm, añára iín decótta diya. Dahai goi. If international community try to work for us, tuñí zodi tuáñra international bekkúne zodi añárálla ham goittó sóo no de óile, putting pressure, more pressure to Myanmar. Bormare bála gorí pressure do. Stand with Bangladesh. Bangladecór fúañti tíaiyóre Bormare pressure do. Kene bái? Kene? Te bolla yar bade ki hoiyé hoilé? Te hoiyé, it will be successful way for dialogue. Bangladecór loi tíaiyóre, Bormare bol diyóre, hamman goré de óile, añárar zaibar mamalagan bála gorí, zate cántir sáte báñga zaibo buli añára acá gorí, yián bála surot óibo buli. Especially the United States, Amerikare hoité, ó United States, tore hoité, engori hoiyé. Especially United States of America, not yet taking serious it. Añárar górot zar, añárar mamala báñgalla buli tui aijjó honó ekkán zate, tor dilor maze, tor damagor maze tui serious loi aijjó no los. Ar hoité, tare de hái, tare de zai, tar foicá loi zai, tar dorozat boi, tare hoidiya. No? Bade bola ki hoiyé to? Not yet decide as a genocide. Tui aijjó foijjonto genocide foijjonto soiya no goros. Not yet pass law to sanction Tatmadaw. Aijjó ekkán military government ore dase ar i goríballa kanun pass gorí no dos. Put no more pressure on Myanmar. Aijjó Bormare honó ekkán pressure diyé de añára to no dekír. So, etolla buli, Myanmar become strengthen. Borma dor óite aiyé. And deny, deny mane ki? Añárare loi zaibálla, ngerangor duwa no loi zaibálla, deny hoó de. Etolla na Borma dor óiyore añárare no loi zaibo hoó, tor zoriya, ar ki lekí di? It is up to you. Iín tor zoriya hoó de, en hoiyé. It is up to you, en hoiyé. Ar hoiyé United States of America. E America iín tor zoriya hoó de. Kene re bái? Kene re bái? Tuáñra to illa hoito mone hoó de na? Ebola fúno ar ki hoiyé? We Rohingya people are going to around the world through the high risk way. Añára Rohingya ókkol din bodin janor uore hótara loiyóre, jane hótara de rasta bái duniyai bekkúnolla zargói, kiyólla hoi faron né? Such as through overseas, doriya bái zargói Jun Jular mazé, mountain pass, mura fara zargói bazu zagar mazé, hoçé hoiyé de, Thailandor gán hoiyé de, border pass, Indiar gán hoiyé de. Engori gori ore zargói, hín óilde because, kiyólla, nobody put mandate for repatriation. Honó uggwá tuáñra duniyar maincé, añárar maincóre, e acá gán no dódde, tuáñra folana bari eto tarikor mazé, eto dinor mazé wafes zaigói fariba. En hoiyóre ekkán mandate diyó de, honikka nai de etolla. Nizor dilor mazé honó ekkán acá nai de etolla. Manúic undaze ze zikká fare ikká janore muúntu diyóre zargói de. Óiye né bade ókkol? Óiye né? Ebola fúno ar ki hoiyé? They afraid for long time in refugee life. Tará refugee life ot deri gorí tákiyóre zindigi borbad zaibo buliyóre beci dhorar. Also, UN announced last month, aró mazé ki goijjé re, UNHCR e goto masót ekkán elan diyé de hondilla hoilé, de failure in both Myanmar and Bangladesh on solving Rohingya problem. UNHCR e aró diyé, announcement diyé de, óde Bangladecót o Bormát o zedún ham goijjí Rohingyar mamala nal goríballa, ól goríballa, bekkín fel giyé. En hoiré ze elan nan diyé, elan iyane ki goijjé só añárar maincóre? It is seriously affected in Rohingya refugee hearts. Añárar Rohingya refugee ókkol diloré sáf gorí bái felaiyé. Elan íbaye añárar Rohingya diloré mecmar gorí felaiyé. No Rohingya refugee ask, Rohingya refugee ókkole añáttu fusár lor. After Eid al-Adha, Kurbanor Eid bagede, we can go back or not? Kurbanor Eid bade manúic ókkol nizor górot wafes zaigói faribó né no faribó, añáttu fusár lor. Ar refugee ókkole ekkún añáttu fusár lor. Please answer. Meherbani gorí juwab do tuáñra duniyaiye about the question. E añár maincé fusár lor de, Rohingya ókkole fusár lor de. E sualor juwab añí tuáñrattu bekkúnottu sair hoiyére añár hotágan fúrai dite fare. Assalamu alaikum, thank you, en hoiyére fúrai di. Onoráre yó assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.